ses yapsana. Yeter ha. Eyvallah abi, seninki de güzel. Kazasız da çıkar. Sağ olasın abi. Bırakırsana bir arkadan birader. İkilerden ben seni alırım. Ya seni vermezsem ne olacak abi? Ne bileyim abi. Zaten ona bilen ruhunu teslim ediyor birader. Eyvallah abi. Kendinize iyi bakın abi. Ben de dostum bir ara gazdan bir şey olur. Dur, şunlar kalp krizi geçirir.